On sait que vient la fin, un soir de pluie et de remords, à supposer que nous sachions encore ce qu'est le remords, à travers ces gestes bredouillés sur le seuil, juste avant de partir sous la lanterne allumée qui n'oscille plus. Cet instant de silence gêné qui suit toujours les «mais oui, bien sûr, il faudra revenir», pendant que tu pétris le trousseau de clés dans ton dos. Ensuite, après notre départ, leurs voix changeront-elles imperceptiblement de ton, et ils échoueront encore à faire flamber la dernière poignée de petits bois sur les 2 ou 3 braises restantes. De même, lorsque, voulant ranger dans un carton les vieux livres inutiles, en les déplaçant, s'échappe de l'un d'entre eux la dépouille d'une fleur séchée qui s'effrite presque entièrement sous nos doigts. Nous laisserons dans un cendrier les restes de sa poussière, sans plus nous soucier de la colline bleue et des grands ajoncs, où, avec elle, la fleur immaculée, comme en haut du grand miroir, notre enfance s'était envolée. Ainsi apprend-on que vient la fin à travers ces moments comme d'inattention où toutes nos sensations, nos souvenirs semblent se perdre et se dissoudre dans le même fleuve d'une mélancolie irrépressible, pris dans une attente dont nous aurions oublié l'objet, comme devant la fureur des feuilles de novembre lorsque le vent les arrache et que, humides, tachées de boue, elles s'en vont finalement calfeutrer toutes les portes et les vitres de la nuit.